Al-afatul asyaratu, al-mizahu. Artinya, bermula kebinasaan yang 10 itu mizah, yakni bergurau dan bersenda-senda. Ha, mayayang, ha? Ha, mayayang ngon bahasa nyan pukon peukra-peukra gob, bergurau, bersenda gurau. Peue huköm, ha, peukaru ureuëng, peuluncu ureuëng, ha, peuluncu gob. Ha, na cit, ha, piasa nyan. Putra na ni, ha, peue kheun prank kheun. Hom leh puah tajak kheun kok salah anda. Ha. Pu prank, pu prang, prong, hom hana kutong droe. Ha, tajak kheun meurangkaho kok itu pu bangai dia. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "Wa asluhu manha." Manhaan. Wa madhmumun illa qadaran yasira. Peue huköm peukaru ureuëng, peuluncu ureuëng? Jadi jameun na nyan, hai peue jameun tang uroe nyoe pih na, bahkan nyan buet peuluncu nyan ka lagée meuaturan. Ha, bahkan takalon na, até pu ma bak sikula lah nyoe tangieng. Ha, peuluncu-luncu aneuk miet. Teh jantong, pu teh jantong siteungoh meuninggai. Ha, diilanya pakat keudeh untuk ilanya gob. Itu oh, seb keu akai, pokok jih ureuëng beumeulanya. Ha. Óh lheueh nyan, meunyoe teukeudi bak atai peuleumah-peuleumah bak TV nyan, ha, nyang piasan awak Yahudi, peue-peue ureuëng. Ha, meunyoe awai, tanyoe hai meunurot awai meunyoe jameun nyan. Ha, yak duek bak simpang, bak ulée jurông, ha, yak beuklik-klik droe su burông. Ha. Peue-peue gob ngon bahasa senda gurau. Adakah itu termasuk dalam pantauan ataupun penelitian agama? Itamong. Nang keujeuet hana buet, hana roh lam agama. Hai trok bak tingkat nyoe geuatô, trok tingkat nyoe geuatô, trok bak koh ukée na dalam Islam.